Nunatsinni politiit angallataat sisannit atsersorneqarsimasut sisamaapput. Nuummiittoq Sisak, Maniitsumiittoq Sisak 2, Qaqortumiittoq Sisak 3, Sisimiunilu Sisak 4. Politiit angallataat sisaat annaassiniartarnerup saniatigut inatsisinik atortitsiniaanermi suliaqartartunik, tassa eqqartuussisunik, illersuisunik, politiinik allanillu nunatsinni angallassisarput. Nunatsinni politeeqarfiit 18-iupput, taakkunaniillu aamma nunaqarfiit 55-it sulliniarneqartartussaallutik. Taamaattumik politiit angallataasa ukiut ingerlaneranni sillimajussaatitaanermi saniatigut allanik aamma suliassaqaaluttarput. Ukunani aallakaatitassiani marlunnik immikkoortulinni politiit angallataat Sisak 2 Maniitsumi angerlarsimaffeqartoq paasisassarsiorfigissavarput. Uanilu immikkoortumi kingullermi Sisak 2 oqaluttuassartaa taassumalu siuliata politiit angallataatigisimagaata Maliup oqaluttuassartamernga tikilaartassavagut. Siullermilli Sisak 2-mi sumiissuersiutip, tassa ilaatigut taaneqartartoq pujorsiutip, nalimmassarneqarnerata nikinganerata annikillisarneqarnera takulaartigu. Tassa divisionsøvelsimi taasarpaat pujorsiut imarmik tassa kompasseq aajuna takusinnaavoq uani. Aquttarfiup qaaniikkami ukiut tamaasa suufaarlorut piumasaqaataani division tabelliliortartussaagatta massakkut misissulerparput umiarsuup sammivia 360 grader nikinganeq. Taanna siullermik maattut seqineq ulluassat allallu iluaqutaalugit, pejlingi iluaqutaalugit, suliarisarnikuupput siornatigut. Kisianni massakkut pujorsiut kukkuneqanngitsut satellititigoortoq pitsarujuugami. Taanna iluaqutsiullugu pujorsiutitta saaminiugami taavalu magneti nunarsuup kajungerisua malillugu pujorsiut sunnerneqartarami Canadap avannaani nunarsuup magnetia inissisimagami. Taava pujorsiummut imaassinga atorlugu atulissagutsigu nikinganeri taamaalilluni nassaarisinnaagatta. Massakkut avannarluinnaq 360 grader tungaanut sanguartorujuulerpugut. Arriitsunnguamik ingerlalluta sakkaallakkiartorusaassavagut. Taava oqassaanga 360-imik. 352-imik, 53, 54, 55, 56, 57, 58. Tassuunerlusi nalunaarsortarparsi? Suu, tassa skifteopereqarpoq, aallarneq taavalu suliaqarsimagutta tamarmik nalunaarsortarpoq tikinnerpullu. Qassiit miilillu ingerlasimanerlutik. Tassa atortorissaarutit eqqarsaatigalugit iluaqutaasarparput autopilotimik taasarpaat massakkut nooqqavoq taava manuelimik nuukkaanni hotrackimi aquutai. Tamarmik atorpata sillimmatortut aajuna aqu. Marloriarluta atornikuunerparput atormata ukiut sunaanerlugu. Autopilot assut pisariillisaasarpoq ingerlaarnermi. Aamma radareqangaatsiarparput. Tassa piumasaqaataavoq radar marluupput, radareqarpoq. Radarit tamarmik ajorpata umiarsuaq aallaqqasaanni. Søfartsstyrelsen piumasaqaatigivaat. Radareqarata aallaqqusaanngilaq. Taava saniatigut kobler tandservo assut iluaqutigisarparput. Makku aqqutikuut immiussuussinnaasaratsigu. Taavalu immikkutsinni soorlu aqqutigisartakkagut paarlaassinnaalluta politiit angallateqatigiit akornatsinni. Aap. Taava illuaqqat ikkussuunnikuuvugut nalunngisagut, ilaatigut ajornartorsiortut illuaqqani pisarmata ujaasinermi illuaqqat alakkaqattaarnissaat eqqarsaatigalugit ikkussuinnikuuvugut. Aap. Nalunaarsukannerlugit. Atortuussaarut taanna assorsuaq iluaqutigisarparput. Ikkuloorimut atanera toqqortersinnaagatsigit aqqutikkut. Aap. Taava aamma immanaqqa aalisartuulluni iluarnartorujussuuvoq taamaattoqarluni. Naamik susoq. Immanaqqa 3D-nngorlugu aamma isigisinnaavara. Innarsuarpassuit. Suu. Tassa arferit nuannarisaraangakku Maniitsoq eqqaa taama. Immanaqqanut itissuseq. Tassa ullaakkut sulineq arfineq-pingasuninngaanniit aallartittarpoq. Taavalu ileqqorput malillugu takanani ataatsimualaarluta nereqatigiilaariarluta, suliassagut assigiinngitsut ullup ingerlanerani suliakkiussat Naalakka suliakkiissutigisinnaavai, uatsinnut naammassiniaqqullugit imaluunniit uanga nalunngisaqaruma ullup ingerlanerani suliassat taakkua inuttat sinnerinut agguataarsinnaasarput. Taava ullup ingerlanerani naammassiniagassat assigiinngitsut. Taassuma saniatigut taava sillimaniarneq, imaluunniit sillimaneq. Aulariataarsinnaanissamut sillimaneq atortutigut piareersimalluinnarnissaq ilaatigut imaattoqariasaartarami aamma, Maniitsoq qanitaanissimappat, gummibådiinnarmik aamma aulariasaarsinnaasaratta, gummibådillu marluk ilaanni atoriasaarsinnaasarlugit soorlu. Tamakkua ajornanngippat akornuteqannginnissaat taakkua misissortuartarpagut atortullu allat, atortoqaalukkami, ullup ingerlanerinnaani tamarmik naammassineqarsinnaanngillat kisianni ullut taakku ingerlanerini tulleriiaarlugit misissorsinnaasarpagut. Sisaktuup naalagaaffiup angallataatigaa naalagaaffimmiillu siorna nalunaarutigineqarpoq politiit angallataat sukkanernik minnernik taarserneqassasut. Taamaalilluni ukiorpassuit Maniitsumi politiit angallataateqarneq oqaluttuaannanngorallartussanngorunarpoq. 1962-imi, tassa ukiut 60-ingajaat matuma siorna, angallat politiit angallatigisaat Malik Maniitsumi atulerpoq. Aamma taanna sioqqullugu ilaatigut aamma politiit allamik minnermik angallateqartarsimapput. Maliullu kingorna Sisaktu 1998-imi atulerluni. Politiit angallataanni Malimmi inuttaasarsimasut ilagaat Paaviannguaq Biilmann taassuma ilaatigut Malimmi inuttaaneq ima eqqaamasaqarfigaa. Malimmut ikisimavoq 1975-imi. Taavalu 1982 naaneranut Malimmiissimallunga 83-imi umiarsualivimmut ittunngernera pissutigalugu niusiumallunga 82 naaneranut. Tassami allatulli suliffittut suliffigaarput kisianni allaanerussutigiinnarlugu, døgni naallugu sillimajuaannartuugatta taamanikkut politiit angallataanni. Taamaattumik imatut periarfissat allat saaffigivallaartarsimanngilagut peqqutigalugu tassa ulloq unnuarlu sillimagatta. Tassa ukiup ingerlanerani siullermik matrositut ikisimavunga taavalu naalagarput qallunaaq soraarninnga, tassa taamaatimmat taava aquttutut inississimavunga taava kilerisi naalagaralutigu taamanikkut. Tassa taamatut ingerlasimavunga taavalu feriap nalaani paarlaassuuserlunga naalakkatut. Ukiorpaaluit taanna ingerlasimavara aamma. Politiit angallataanni inuttaagaanni annaassiniarnerit, ujaasinerit allallu allani suliarineqarneq ajortut suliarineqartarput. Annaassiniarnerillu ilaat pillugit ima Paaviannguaq oqaluttuarpoq. Tassami ujaasisarpugut kisianni annerpaajusarpoq tassa ajunngitsut peqqissut nassaariagatsigit nuannaarnerpaajusarpoq kisiannili artornarnerpaasarpoq ilaanni nassaarisinnaanngikkaangatsigit imaluunniit nassaariinngitsuuvikkaangatsigit. Taanna ajornerpaasarpoq. Kisianni nuannersoq una eqqaasinnaavara, kalerrinneqaratta arnaq utoqqasaaq tammaagaat. Taava imaassimagami isortaminngaanniit avannamukarsimagamik. Taavalu manna ikerput anorlersoq qeqertannguamut nioriarluni uia imaattorsimagami. Ikeq qanoq aalatiginersoq misissorniarsimagamiuk. Taava taamaalinerani taanna nulia umiatsiaamiiginnarsimasoq saavissimagami. Iputeqarsimagaluarpoq anori artorsimagamiuk kisianni. Taamalu aamma sillat ajorluni sialussuartorsuullunilu pigami. Taava uia naammattoorsimagamikku allat angallatit. Taavalu ikillugu maangaallugulu. Taava politiit nalunaarutigisimariarmagu ujaasinik aallartikkatsigu. Ulloq taanna ujaraluaratsigu naninnginnatsigu. Taava aqaguani ullaaralaaq aallarteqqikkatta. Imaattorlu ujaasilluta. Tassa manna ujarniarlutigu eqqarput. Gummibådit marlunngorlugit avalatseriarlugit uanga Malimmi igasut appariinnarlugu ilummut ingerlaarusaarluta arriitsunnguamik ujaasiutigaluta. Taamaalilluni ilatta gummibådip aappaata nassaarpallakkamiuk sissamiittoq. Tassami ulloq taanna ullaakkut seqinnilerami sila kiatsilluni. Atisaarutigiulluni panersertukasak. Tassa taanna nuannaralugu eqqaasarpara, ajunngitsoq tigugatsigu ilami tassami nassaarimmassuk angallammullu ikillugu. Maangalu Maniitsumut apuulluarlugu taanna inuk nuannaartorujussuusoq. Sisatsuumi naalagaaq Svend Kreutzmann aamma annaassiniartarnerit ilaannik ima oqaluttuassaqarpoq. Nuannaarutaanerpaasarunarpoq inuttani ajunngitsut nassaarigaangatsigit taavalu oqqussinnaasarlugit. Amerlanertigut aamma umiatsiaat annaassinnaagaangatsigit taputtaratsigit. Oqqullugillu, kalillugit. Nuannertartorujussuuvoq taamatut ajornartorsiortumik ikiuiartorluni. Aamma ilaatigut ilungersunalaarsinnaasarpoq, sila apeqqutaasarpoq taamatut ikiuiartortillugu. Ujakkatta qanoq innerit aallaavigalugit tassami amerlanertigut nuannersorujussuarmik kinguneqartarpoq. Ilai sikukkut ajorsittut igerissiffigalugit qanillisinnaannginnatsigit taava allunaasami amoorlugit sikoqaratigut umiatsiaat taamatut. Taavalu aamma isiginnikuuara Ilulissat eqqaani. Ilulissat. Iluliarsuit aniasut ungataani umiatsiaat Puker 585 motorilik ajorsissimagami sikunut. Taava Iluliarsuup qaaniittoq inuk aalaterisup takuneqarsimasoq ornikkatsigu. Gummibådimi qanillattorlugu aagamikku. Tassani angallatinik qimakkumunnginnamiuk. Inuttaa kisiat aagaluarparput umiatsiaara Ilulissat ungataani takusinnaanatigu tamannalu Sarfarami aamma. Naamik ajornaavilluni ajornarami umiatsianik qimakkumunngilara. Pigaluaratsigu, pigaluaratsigu. Taanna taqissuma Ilulia mukkitsukujuvoq portulaartoq kisianni. Taassuma ungataaniikkami umiatsiaat taanna. Allat ajornaavimmi allunaasaateqaratta takisuumik. Parfiara, ajunngilaq misileriarsuup allunaasat taakku angummasinnaapput gummibådimi nusullugu misilinniarsiuk. Taamaasiorama aamma soorunami vestilerlutik. Kisianni naviagigaluarlugu inuttatsinnik. Qinersimariarmagu kumipagami aallarsarakkamiuk. Ilulissat qaavatigut umiatsiaat nuigami. Asu ammut aallarami. Taakkua Ilulissat ikiuisut. Taanna tapullugu taamaallaat umiatsiaq pissikkami imaanut. Ila umiatsiaraa taamaalilluni aamma nannikuuarput navianaraluartoq taamanikkut. Pisartut ilaat taamaassinnaasarput. Aamma sillimmartaartarpugut orninnerani soorlu ajutuulersoqartillugu tippussaasoqalersillugu. Kisianni aamma soorunami periusiniakkatsinni ilaatigut allamik pisoqariataartarpoq. Pissutilersuutiniakkagut allanngoriataarsinnaasarpagut pisoq qanoq ittuusoq aallaavigalugu. Tassa sisatut nunatsinnut tikisimavoq 98-imi. Malik Qisuk taanna politiit angallataa Malik ilisimaneqarluarpoq Maniitsormiuni taartitut. Taava Savalimmiuni sanaajupput ukua assigiit pingasuupput qalipaataa ilivit allaaneruinnarlutik. Taava anginertarput Nuummiittoq Sisak. Taanna 2 meterinik takuneruvoq silinnerulluni. Taava oqaluttuassartai una Sisak 2 angalangaatsiarnikuuvoq, siorapaluk avannamut tikillugu angalanikuuvugut. Aamma tunumut uiarluta Ammassalimmut Tasiilamut eqqaanut nunaqarfinnut angalaartornikuuvugut. Tappaaniinnikuuvugut Tunumi taavalu siorapaluk angullugu. Oqaluttuassartai annertupput aamma Qeqertarsuup avataani uuliasiortoqaleraluallarmat Greenpeace-ikkut taamanikkut ajoqusersuiniartut tasamunga orniunnikuuvugut, specialit politiit Danmarkiminngaanniit ilaasoralugit. Tassami qillerisunik ajoqusersuiniartunut paarsiartorluta aamma taanna misigisaq allaavoq. Ullut qulingiluat tasamani Imannarsuarmiippugut qilleriffianni. Taava ullaakkut seqinni imaannakkut nuiguni imaannak tarrissooq nuannersorujussuuvoq misigisaq aamma. Taava uumasorpassuullu aamma taamanikkut tasamani. Aamma naggataanut anorlilerami immaqa iluaniingaatsialaartarpugut mallernerusarami tasanni avataannarlugu. Oqaluttuassartalerujussuupput politiit angallatai. Assigiinngitsutigut kaliginerpaalussuillu angallatinik, angallateeqqanillu. Soorlu aserfallatsaaliineq taavalu taakku eqqaarikkakka atortut assigiinngitsut, gummibådi atortorisinnaavaa imaluunniit gummibådi nammineerluni ajunngitsuusariaqarpoq taava imaaliallaannaq aqqarneqarsinnaasariaqarluni motoria ajunngittussaavoq atortui radioi allallu, GPS-ikkut tamakkua ajunngeqqissaartariaqarput. Nalugatsigumi qaqugorpiaq atoriataassanerlugu soorlu tamakkua assersuutaannaapput. Tassa taannarpiaq aamma imaakkunarpoq aamma angerlarsimagaluarussiluunniit sillimasussaavusi. Aap, taanna suliffiup avataatigut sillimajuarneq ukiut kaajallallugu una feria eqqaassanngikkaanni ukiut kaajallallugu sillimajuarneq taanna qaratsatsinniittuartarpoq ilaanni sianerfigiteriataarsinnaasaratta silakuluttorsuaq taavalu aallaqqusaalluta. Tassa taamaakkaangat soorunami piumaffigineqarnerput aallaavigalugu avalassinnaasarpugut. Tassa uku angallatit, politiit angallatit assigiiaartorujussuupput, taava naleqqussarnikuupput annertuutigut. Nuannequtigivai, soorlu Umiarsuaq ikuallattoq qatserisinnaavugut. Ruutuukaaqarpugut, piumasaqaataavoq aquttarfimmiussagani sundseskursus taavalu ruutukursus pissimasariaqarlugu imaappoq nakorsaasasinnaallutalu pujorsiorsinnaallutalu piumasaqaataammat tamakku. Misigisartakkagut nuannequtigaat tamakku piumasaqaatit aamma allagartanik nutartererujoortarmagit taakku. Taavalu angallatit imarsiutikkuminaramik aamma siku issulaartoq sikusiorfigisinnaasarparput ilaatigut. Aamma upernaakkut soorlu Atummiungaanut nuutungaanut iluatigut aqqutaa sikuerumaataartarami nuliaraangatta upernaakkut aqqutiginiarsarisaratsigu artunngikkaangatsigu sikuiarniassammat. Taamatut aqqutinik avataagunnginniassammata ikiuuttarnera uuma angallatip maqaasineqalaarnissaa ilimanarpoq aamma nuannequtigivai atortorissaarutit. Tassami atorluarsinnaasut pigigamigit. Aammalu ullorparpassuit angalasinnaagami orsinngikkaluarluni taamatulli umiarsuartulli allatulli. Nuannequtai taavalu eqqissiviilluni. Taamatut angalaarujoorsinnaalluni imaluunniit avannaa qiviaraanni avannaaliaraangatta aamma nuannertartorujussuuvoq nunaqarfippassuaqarami avannaa. Taava nunaqarfiit tulleriiaarlugit angallavigeruusartarpugut. Ulluinnassaani ajoramik isorartuumi ilai nunaqarfiit. Politiit atorluartartorujussuuatit tassani suliassatit aallaavigalugit taamatut angalallutik aamma eqqartuussiviit ilaasarput. Nalunngisarpassuaqarpugut, lernikuuvugut inunnik taamatut angallattakkatsinnik. Tamakku nuannequtit ilagivaat. Assut maqaasinassaqaaq, taanna qullersat aalajangigamikku iliuuseqarfigiuminaatsorujussuulluni uagutsinnit kisianni ukiorpaalunni ilaaffigalugulu sulliviginikuullugu naatsorsuutigaara maqaasingaatsiassallugu. Taamaalilluta Maniitsumi politiit angallataat Sisaq 2 inuttaalu ilisaritilaarpagut politiit angallatigisimasaat Malik ilanngutilaartarlugu. Sisaq 2 angallat maannamut aappassaa immiussiffigereernikuusaq ilaaffigalugu toqqissisimanaannarani periarfissagissoq siunissami ingerlalluaqquarput.